Atu bantukin damnak he kan nunnak thluachuahnak a kan pe i a biathiang i hrawm ṭhan kho dingin lam a kan hruaitu kan Pathian si caah kan Pathian i sunparnak vialte co dih ko seh. Pathian bia a rak i hrawmtu nan dihlak cungah Pathian pekmi daihnak, hnangamnak, thluachuahnak a thar in phan ko seh. Tuzing ah Pathian bia kan i hrawm dingmi cu Pathian nawlngaihnak ti si lai. Pathian nawlngaihnak ti si lai. Deuteronomy a ngan 11 a hme 26nak in 28nak tiang kan i hrawm hna lai. Zohhmanh, nihin ah nan hmaiah thluachuahnak le chiatserhnak ka chiah. Nihin i nawl kan pekmi hna Bawipa nawlbia hna cu nan zulh ahcun thluachuahnak a si lai. Cun Bawipa Pathian, Bawipa nan Pathian aw, nan Pathian nawlbia cu nan zulh lo i nan ngeih bal lomi pathian dang hna biak awkah nihin i ka nawl nawl kan pekmi hna lam nan pialtak ahcun chiatserhnak a si lai. Thlacam hna usih. A kan dawtu kan Pathian, nawl kan ngeih i na sunparnak kan langhter khawhnak lai tuzing ah na bia hmangin thazaang na cawnpiak. Bawipa na kan duhmi na biathiang atu ah kan i hrawm lai. Zaangfahnak tein mipi hna sinah nangmah nih bia chim rian ṭuan ko. Na thawngṭha hmangin na nawl kan ngeih i na sunparnak kan langhter khawh chin lengmang nak lai thluachuahnak a kan petu nang rak si dingin lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Atu i Pathian bia kan relmi ah khan Israel mi hna sinah Pathian nih a chimmi cu kha Israel nan hmaiah hin thluachuahnak le chiatserhnak ka chiah i cu thil pahnih hi ka nawl nan ngeih ahcun thluachuahnak nan hmu lai i nan ngeih lo an chiatserhnak nan cungah a phan lai ti kha Pathian bia a si. Minung tampi nih kum thar hna kan hman tikah hin kum thar thluachuah, ni thar thluachuah tiah thluachuahnak kan i pe tawn a ṭha tuk. Asinain kum nih hin thluachuahnak a phur lo i thla nih hin lunglawmhnak a phur lo i ni le caan nih hnangamnak hi a chuahpi lo. Phundang kan chim si ahcun sibawi te hna beisei ruangah khin kan dam i kan nung hlei khi a si lo. Sibawi te hna lungdongh ruang zongah kan thi hlei lo. Thluachuah kan hmuhnak, kan i lawmhnak, kan damnak le kan nunnak cu Bawipa nawl kan ngeihnak ah le Pathian dawtnak zaangfahnak ruangah a si. Cucaah Israel mi hna cu ka nawl nan ngeih lo ahcun chiatserhnak nan cungah a phan lai i kan pekmi hna nawlbia nan zulh i ṭha tein nan tuah ahcun thluachuahnak nan hmu lai a ti. Le tuzing ah kan i hrawm dingmi hna cu i Bawipa nawlngaihnak ti si lai i i a tawi khawh chung tete in i van chim fian khawh le van i ruah khawh kan i zuam lai. A pakhatnak ah kan i hrawm dingmi cu nawlngaih lo hi Pathian nih a huat ti si lai. Samuel ukhatnak a ngan hlei nga a hme 22nak kan rel ahcun i hihi Samuel nih Saul sin i a va chimmi bia kha a si. Le zei ruangah dah hi bia hi siangpahrang pa Saul sinah Samuel nih a chim ti ahcun Pathian nih ral na tuk lai i an dihlak in an ci na hmih dih hna lai. Minung si hna seh, saram si hna seh, na thah dih cikcek hna lai. Zei bantuk thil hmanh kha na ngan lai lo ti kha Pathian bia a si. Siangpahrang pa nih thiamhlei in caw thau hna kha Pathian sin i raithawi awkah khan a van ratpi hna i raithawi a timh. Kha tikah Samuel nih tihin a ti, Bawipa nih hin Bawipa aw zulh i lunglawmhnak a ngan tluk hin maw khanghthawinak le raithawinak ah hin lunglawmhnak a ngeih ve? Zohhmanh, nawlngeih hi raithawinak nakin a ṭha deuh. A ṭha deuh i amah bangeih hi tuukawng hna thau nakin a ṭha deuh. Raithawi a duhtu kan Pathian a si i sualnak in khamh kan sinak ding zongah amah pum thengtheng rai a kan thawipiaktu Pathian a si. Cun sual ngaihthiamnak ding ca zongah tuu meheh laileng le saram phunthiang kha rai nan thawi lai tiah a kan fialtu Pathian a si nain cu raithawinak nak i a biapi deuh ah a chiahmi cu a nawl ngaihnak le a nawl zulhnak le a kan fialmi rian lunglawm te ṭuan kha a si. Cucaah Pathian nih hin Pathian nawl na ngai lo ti kha Samuel hmangin Saul sinah bia a chimter. Zohhmanh, amah bangin hi raithawinak nakin a ṭha deuh. A mi hna khamhnak ding, luatnak ding rai an thawimi nak hmanh khan amah bangin ah khan lunglawmhnak a um deuh ti kha hika hin kan hmuh khawh mu cu si. Jonah a ngan pakhat kan rel ahcun Pathian nih Jonah kha Nineveh khua lei kal i a thawngṭha chim kha a fial. Pathian nawl a ngaih lo caah Tarsis lei ah a zaam. Baibal in ṭha tein na rel ahcun Pathian nih a phak khawh lonak hmun ah ka zaam lai tiah Jonah kha ai tim. Sinain Bawipa nawl ngeih lo cu a huat tuk caah Pathian nih Pathian phak khawh lonak ah zaam ai tim deuhdeuh, a zaam deuhdeuh i a cungah harsatnak, lungretheihnak, temtuarnak le i Pathian dantatnak a cungah fakpi in a tlung. Le nihin ah a pakhatnak bik ah kan dihlak nun kan thiamnak ding Pathian nawl kan ngaihnak ding a van chim ka duhmi cu Pathian nih hin a nawl ngaih lo hi a huat ti ka si. Pahnihnak ah Pathian nawl ngaih lo cu thihnak a si. Genesis a ngan pahnih rialnak hlei sarihnak kan rel ahcun a hme hleiruknak cun dum chung i ummi thing vialte kha a dihlak in nan ei khawh dih, asinain pakhat te dum lai macir i ummi pakhat te kha chia le ṭha thleidan khawhnak hngalhnak thingthei cu nan ei lai lo tiah Pathian nih a pekmi hna cu si. Phundang kan chim siah cun kha chi le ṭha thleidan khawhnak thingkung a keumi kha nan ei lo ahcun nan nung peng lai tinak a si. Nan ei ahcun nan thi lai tiah Pathian bia cu si i Pathian nawl an ngaih lo caah nan ei lai lo, nan ei ah nan thi lai ti i a bia kha biapi ah an chiah lo caah thingthei cu an ei. An ei bak in thlarau lei ah mithi Pathian thinlung ah a thimi an si. Cu ruangah Paul nih mipa pakhat thawng vawlei cungah thihnak a tlung, sualnak a tlung tiah a ṭial ka si. Cucaah Pathian nawl ngeih lo hi Pathian dantatnak le thihnak tiang a si ti kha a pahnihnak ah van langhter ka duhmi cu si. A pathumnak ah Bawipa nawl ngeih, Pathian nawl ngeih cu luatnak a si. Genesis a ngan paruk, a ngan pasarih kan rel ahcun vawlei mi hna kha an sual tuk cang tikah Pathian nih a mi a simi Noah kha bia a ruah i na chungkhar dihlak nan luat khawhnak dingah lawng sai law cuticun lawng chungah nan lut lai nan luat lai ti kha Pathian nawl pek a si. Minung leikap ruahnak ah Noah le chungkhar luatnak ding ca le saram vialte luatnak ding ca i lawng sak cu minung thazaang le minung fimnak i ruah ahcun hruhnak thil i nihchuak thil zong a si nain Noah nih Pathian pekmi nawl a si ti kha a hngalh caah midang nih zei rel lo i an um i an duhning paoh i caan an hman lio ah khan Pathian a ṭih, Pathian nawl a ngaimi Noah nih cun hriam le nam i lak in Bawipa nih a pekmi bia kha a ngaih i lunglawm tein lawng cu a ser. Cu lawng a sermi an tlam a thlen tikah an dihlak in an lut. Saram vialte an khumh hna i cucaah cuka cun i Noah le a chungkhar cu an luatnak a si. Moses le Israel mi hna tuanbia kan zoh tikah Izipt ram in Kanaan ram tiang an kalnak tuanbia zoh ah khin Pathian nih Moses sin i a chimmi kha Moses nih a nawl a ngaih i lunglawm te a tuah a ṭuan poah khan Israel mi nih luatnak an hmu. Tahchunhnak ah na ṭhiangṭhunh ka hlirh, na ṭhiangṭhunh ka rili a tu, na ṭhiangṭhunh ka lung ah tu, na ṭhiangṭhunh ka thlai law zoh hna seh a ti. Pathian nawl ngai tein Moses nih a zulh i a tuah ah khan Israel mi hna caah luatnak a rak si. Voi tampi na luat lonak le ka luat lonak le na fanu na fapa an luat lonak cu Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah a si. A luatmi si na duh maw? Bawipa nawl kha rak ngai ve ko. Palinak ah Pathian nawl ngeih hi sual ngaihthiamnak a si. Jonah a ngan pathum kan rel ahcun sualnak in duhning paoh in caan a hmangmi Nineveh khuami hna sinah Pathian nih Jonah hmangin bia a chim i Pathian nih Nineveh khua hi a hrawh cang lai caah Pathian thin nan hunter tuk cang caah nan sualnak i ngaihchih u. Cun Pathian lei ah i mer u ti kha Jonah nih mipi sinah a phuanmi cu si. Khuapi a si i Jonah nih an khua dihlak hin a chim kho dih lai hi cu zumh a um lo nain Nineveh khuami hna nih Jonah cu Pathian hmuh in an hmuh i Jonah chimmi kha Pathian bia tluk ah an ruah i an zumh i an cohlan i nawlngai tein an sualnak kha an i ngaihchih dih. Buri na khuh dih, mitthli rawl an ul thla an cam i Pathian lei an i mer tikah khan Pathian nih a ngaihthiam hna. Pathian nih dan ka tat hna lai, ka hrem hna lai a timi Nineveh mi hna nih khan Pathian aw a si ti an theih bak ah khan an sualnak vialte i ngaihchih in Pathian lei an i mer i nawl an ngeihnak ah khan Nineveh khuapi nih luatnak an hmuhnak a si. Pathian nih ngaihthiammi si na duh maw? Bawipa nawl kha rak ngai ve ko. Bawipa nih an ngaihthiam ko lai. A panganak ah Pathian nawlngeih hi sifahnak le harnak chungin luatnak a si. Hi ti ka ti tikah hin Pathian theih hi i rumnak a si ka ti lo. Thawngṭha chim tampi nih Jesuh Khrih na zumh ahcun nai lawm lai, na rum lai, na dam lai kan ti. I na sifak ti lai lo ti hna Pathian bia kan chim. A si hrimhrim lo Jesuh Khrih nih keimah nan ka zulh i keimah nan ka zumhnak ruangah hin minung tampi nih an in hlawt hna lai, an in hrem hna lai, an in nihsawh hna lai. Harsatnak phun zakip nan tong lai sinain keimah nih kan umpi hna lai ti hi Pathian bia a si. Hika zawn ah hin Pathian nawlngeih hi sifahnak le harnak chungin luatnak a si tiah ka chim duhnak cu Siangpahrang uk hnihnak a ngan pali kan zoh ahcun Elisha nuhmeinu sin i rian a ṭuannak kan hmuh lai. Mangṭam chungin nuhmeinu le a fapa le nih a fapa nih leiba an cham khawhnak le cu mangṭam chungin khua an sak khawhnak le din awk an hmuhnak cu Pathian mi Elisha nih na innpa um thawl va hlang law cuka ah cun a lawn a lawngmi thawl ah cun ti na rawn lai i ti kha a fial. Cu nawl cu nuhmeinu nih a ngeih i a innpa hna sinah um thawl cu a va hlan hna. Ti cu khat tein an ṭhemh an ṭhemh hna i a dihlak in an ṭhemh dih. Hika zawn ah a har tukmi pakhat tu cu cu ti a ṭhemh komi cu zuar le vei kha a fial ṭhan. I asinain nuhmeinu nih hin Elisha. Pathian mi aw kha a ngaih i a nawl kha lunglawm tein a zulh i cucu chiti ah ai cang i a zuar tikah an leiba vialte an i cham pinah cu mangṭam caan chung vialte cu din ei awk khim Bawipa nih a pek hna. Ti thawl i tirawn hi chiti i cannak a si lo nain Bawipa nawl a ngaihnak ah khan chiti ah ai cang i an luatnak le sifah harnak chungin lunglawm tein khua an saknak cu a si. Salm 34 a hme pahranak ah Bawipa nawl a zulmi cu zeihmanh an bau bal lai lo. Bawipa nawl a zulmi cu zeihmanh ah an bau bal lai lo tiah a ti. Salm 23 hi pakhatnak ah ka herhmi vialte kha na ka pek dih. Nifatin te na nunnak ah hin khuaawng kan pemh lonak le sunghzatlaknak nih kan nunnak a kan den i sifak tuk le harsa tuk in kan umnak cu Bawipa nawl kan ngeih lonak han a si. A paruknak ah Bawipa nawl ngeih hi damnak a si. Siangpahrang uk hnihnak a ngan panga a hme pakhatnak in kan zoh tikah Pathian a zum lotu Naaman ralbawi nih khan profet pa nih a chimmi bia kha tlamtling tein a zulh i Jordan tiva i voi sarih ai hnimnak ah khan thinghmui hma in a zawtnak a thiannak cu si. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Jordan tiva i voi sarih i hnim kha damnak a si lo. Jordan tiva i voi thongkhat i hnim zong kha damnak a si lo. Asinain Pathian a zum lo tukmi pa a simi le Pathian phung lam a hua tukmi pa a simi Naaman hmanh nih khan Pathian sin a rami bia kha a zulh i nawl a ngeih i lunglawm te Jordan tiva i ai hnimnak khan a damnak cu si. Voi tampi na dam khawh lonak le na zawt pengnak cu Bawipa nawl na ngeih lo caah khan si ko. Cucaah Naaman a damnak cu Pathian nawl a ngaihnak ah khan a damnak a si. Pasarihnak ah Pathian nawl ngeih hi thluachuah tampi hmuhnak a si. Thluachuah kan ti tikah hin inn le lo, sui le ngun khi minung nih kan tah tawn. Asinain Baibal ah cun thluachuahnak a timi tampi lakah a muru thil pakhat a simi cu chunglei ṭhawnnak, chunglei thil khi a si. I lawmhnak hna hnangamnak te hna. Hlaphuahtu nih kan sifak nain kan rum, kan zaw nain kan dam, kan ngaihchia nain kan i lawm. Zeicahtiah chunglei ah thluachuahnak Pathian umpinak kan tinco caah a si. Genesis 22nak ah Pathian nih Isak cu keimah caah na thawi lai tiah Abraham kha a ti. Abraham nih lunglawm tein fapa ngeihchun te kha a rak pek. Rai a rak thawi, a rak put. A har tukmi cu tar hnu i fa a ngeimi pa nih khan a dawt tukmi a fapa kha a dawt deuhmi Pathian ca tu ah khan a pek. Pathian nawl a ngaih tik le Pathian kha a dawtnak sang bik a langhter tikah Pathian nih tu burbuk chung a hrenmi kha a pek i a hmuhsakter ṭhan. Pathian nih hin Isak thawinak kha a duh taktakmi a si lem lo. Abraham sinin hmuh a duh taktakmi cu a nawl ngeihnak le zeitluk in dah a ka dawt ti kha Pathian nih hngalh a duh. Cucu Abraham nih Pathian chimmi bia kha lunglawm tein a sining dihlak in a zulh i a nawl a ngeih ah khan Abraham nih thluachuahnak vialte a tinconak cu a si. Cu ruangah Pathian nih Abraham cu thluachuahnak pakhat hnu pakhat in a chap a pek chin lengmang. Voi tampi hi sungh zatlaknak kan tonnak cu Bawipa nawl kan ngaihnak caan a si. Kan ngaih lo caan a si. Pathian hi hrem a hmang, dantat a hmang, mi a thlatu, hell ah a kalter khotu Pathian a si ti ṭihmi nakin a dawtnak hngalh le Pathian ṭhatnak thei bu tein amah nawl ngeih kha a biapi deuh cu si. Johan cakuat pakhatnak a ngan panga hi pathumnak ahcun Pathian kan dawt kan ti cu a nawl kan ngeih hi si tiah a ti. Bawipa nawl na ngeih lo ahcun Pathian na daw taktak lo tinak a si. Bawipa nawl na ngeih cu na dawt taktak caah a si. Bia in hal hna ning law tihin nan ka leh lai dah tiah ka zumh. Zeiruangah dah cheuhra cheukhat na pek tiah in hal hna ning law mi pakhat khat hi cheuhra cheukhat cu Pathian nih keimah ta a si ka sinah nan rak put lai a ti caah Pathian ta a simi kha ka hngalh caah ka sinah rak pu a timi kha ka zumh caah a nawl ka ngeih caah cheuhra cheukhat hi hmaan te le tling tein ka peknak a si tiah nan ti lai ti zong ka zumh. Zeiruangah dah thlaithar hna, latirfa hna, thawhlawm hna hi zeicahdah Pathian nan pek, nanmah nih nan ei ko lo, nan zuat ko lo tiah mi pakhat khat in hal hna ning law latirfa hna, cun thlaithar hna cu keimah ta a si ti ca Bawipa nih a ti caah cucu a nawl ka ngeih i Pathian ta a simi cu Pathian ka pek tiah nan ti lai ti hi ka zumh. Nihin ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin na tuahmi thil vialte hi a nawl ngaihnak le amah ṭihnak le amah dawtnak he tuah law cucu thluachuah na hmuhnak ding le nai lawmhnak ding ah a hram ah a biapi tukmi cu a si. Salm 127 a hme pakhatnak ah a nawl zulh a nuam i theimi cu milunglawmmi an si. Cu bantuk mi hna fale cu thluachuahnak an hmu lai ti kha kan hmuhmi cu a si. Pathian nawl kan ngeih tikah kanmah nih thluachuahnak kan tinco lawng si loin kan fale vialte tiang zong nih thluachuah hmuhnak a si. Zeitikah a nawl zulh i a nuam i kan theihnak kan a si. Deuteronomy 15 a hme panganak ah Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i nihin ah kan pekmi hna nawlbia vialte hi ralring tein nan tuah paohpaoh ahcun Bawipa nih thluachuahnak an pek hrimhrim hna lai. An pek hrimhrim hna lai ti cu amah khan a si. Nihin ah kan pekmi hna nawlbia nan zulh poah in thluachuahnak nan hmu lai. Keimah nih van pe nan zulh lo ahcun chiatserhnak si lai ti ka si. Cucaah Pathian thluachuah na tinco khawhnak le ka tinco khawhnak dingah le Pathian nih na cung khuaruahhar rian a ṭuannak dingah cun a nawl na ngeihnak na si. Kan minung hawi sin hmanh ah hin nu le va karlak zongah hin pa le fa karlak zongah hin nawl a ngaimi paoh hi kan dawt deuh hna i nawl a ngai deuhmi paoh hin kan i kom kho deuh i nawl a ngaimi paoh hi kan thinlung ah hin kan chiah deuh fawn hna. Phundang chim siah cun na nawl a ngai lomi minung cu na daw kho thlut bal lai lo. Sinain nangmah nawl a ngai peng komi cu na dawt hrimhrim lai. Cu bantukin Pathian nih hin amah nawl a ngaimi paoh hi a dawt khun hna i a hlei hin thluachuahnak a pek zungzal hna. Johan a ngan 11 kan rel ahcun thihnak nih a phak cangmi Lazaruh kha thlan ah an phum i a ni a caan zong a luan cang. Minung leikap ruahnak ah a thu dih cang i a maan dih cingmi minung a si nain Jesuh nih Lazaruh rak tho tuah tiah nawl a pek. Lazaruh cu an tuamnak puan he a thihnak thlan chungin a hung chuak. A mak tukmi thil a si. Hezekiel 37nak kan rel ahcun ruhro mi hna sin i bia Pathian nih a chimnak kha kan hmuh. Kha ruh hna khi nawl pe hna law ruh i fonh u, nan tak ah cuar um seh, thahri hna um seh tiah pe hna. Cun thli kha au law mi hna chungah hin lut hna tiah nawl pe hna tiah Pathian nawl pek bantukin Pathian mi nih a van chim tikah khan kum caan saupi ai ṭhek dih cangmi ruh kha an van i fonh i minung pumsa tling ah an i ser. Zeicahdah chim ka duh? A thimi hmanh nih Bawipa nawl an ngaih ahcun a nungmi nangmah le keimah nih cun Pathian nawl hi kan zulh i kan ngaih ding hrimhrim a si tinak a si. A cunglei ka chim cang. Pathian phunglam a hua tukmi Naaman hmanh nih Pathian a zum lomi Naaman hmanh nih Bawipa nawl a ngeih i a dam ahcun Pathian a zum i Pathian phung a uarmi nangmah le keimah nih cun Bawipa nawl hi kan ngaih tuk dingmi a si. Thihnak hmanh nih Pathian nawl an ngaih va si kaw, zeicahdah Adam i a nungmi nih Bawipa nawl kan ngaih lo? Bawipa nawl ngaih lo cu thihnak a si ka ti cang kha. Biaknak zongin Pathian nawl kan ngeihnak langhter ding a si. Thlacamnak zongin Bawipa nawl kan ngeihnak zong hi kan langhter ding a si. Nunnak sining dihlak hin kan ṭhut kan dirnak zei bantuk dirhmun kan dir zongah Bawipa nawl kan ngeihnak kha langhter ding a si. Cucaah Israel mi hna sinah nan hmaiah thluachuahnak le chiatserhnak ka chiah i cu thluachuahnak le chiatserhnak cu ka nawl a zulmi nih thluachuahnak an tinco lai i ka nawl a zulmi cu an dam lai i ka nawl a zulmi cu an luat lai i ka nawl a zulmi thluachuahnak ka pek hna lai. Asinain ka nawl a zul lo i keimah a ka ṭih lomi cu dantatnak, chiatserhnak le Pathian thinhunnak a cungah a phan lai tiah a ti. Cucaah Pathian nih thluachuahnak pekmi, Pathian nih damnak pekmi si na duh ahcun Bawipa nawl rak zul ko ti kha Pathian min in van in sawm ṭhan hna ka duhmi cu si. Minung hmanh nih kan nawl a kan ngai deuhmi, kan nawl a ngaimi dawt deuh kan thiam hna va si kaw, Pathian chinchin nih cun nifatin te caan fatin te hin a nawl a ngaimi le amah a ṭihmi hna le amah a dawmi hna hi thluachuahnak pek dingah a kawl zungzal hna. Amah nih hman a duh taktakmi cu a nawl a ngaimi hna an si. An thlacamnak le a duh zungzalmi hna cu Pathian nawl a ngaimi hna an si. A thawngṭha chimnak thluachuahnak pek a duh zungzalmi hna cu Pathian nawl ngai tein thawngṭha a chimmi hna an si. Cucaah ka dawtmi Khrihfabu hna, dam na duh ahcun Bawipa nawl rak ngai ve ko. I lawmh na duh ahcun Bawipa nawl kha rak ngai ve ko. Luat na duh ahcun Bawipa nawl kha rak ngai ko. Na tuahmi kip ah hlawhtlin na duh ahcun Bawipa nawl kha rak ngai ko. Teinak hmuh na duh ahcun Bawipa nawl kha rak ngai ko. Midang he i dawt i komh na duh ahcun Bawipa nawl rak ngai ko. Khrihfa ṭha, zumtu ṭha, Pathian ca tete ṭha si na duh ahcun Bawipa nawl rak ngai ko. Mi thluachuah si na duh ahcun Bawipa nawl rak ngai ko. Thihnak hmanh nih, zawtnak hmanh nih, fahnak hmanh nih, Pathian a zum lomi hmanh nih a nawl an ngeih ahcun Khrih nih khamhnak a tingcotu le a piangthar nang le kei nih cun Pathian nawl kan ngaih ding hrimhrim a si. Pathian nawl na ngeihnak hi na luatnak a si i Pathian nawl na ngeihnak hi na teinak, na hlawhtlinnak le na zeizong vialte a si. Cucaah zei bantuk rian ṭha zong va ṭuan, zei bantuk dirhmun zong va, va si law, zei bantuk fimnak zong va ngei law, nihin ah Pathian na ṭih lo i Bawipa nawl na ngaih lo ahcun na hlawh a tling bal lai lo. A phichuah cu ngaihchiatnak, sifahnak le thihnak nih a zulh ṭhiamṭhiam lai. Zei bantuk dirhmun in dir i zei bantuk sining i na si hmanh ah Bawipa nawl nihin ah ngai, amah kha ṭih, amah lam kha zul, thluachuahnak Bawipa nih an pek hrimhrim lai ti kha nan sinah Pathian bia chim ka duhmi si. Pathian nih kan dihlak ah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.